Awle, tuta ṭum chu video dangdai deu el ka lo hmu hlau a hi. Ka lo invoi em em le ka lo ngaituo hlak. Ei Hmar hnam sunga khom ni sien la, ka lo ngaituo hlak thil a nia. Hmar Christian Fellowship Delhi Naupang Sunday School hai chun nu le pahai kuoma thusam an siem a. 2013 a khan Hmar Christian Fellowship Delhi ti hi hmun khata lo inkhawmin biekina hai Pathien inpakin hun an lo hmang hlak kha nia. 2013 a khan kohran hi, kohran thar an phunin, kohran thar an hung indin a ni awm a. Chu chu kohran chu ka hriet suol naw a ni chun ICI kohran a nia. Hi hi naupanghai thusam hi ei hang ngai a. A tawp chen lo ngai inla, lungril a tawk khawp el a. Ruol le pai ditum tak tak el hai an ruol ṭha hai le hmun khata kohran ram hai inlawi thei ta lovin an um a. Kohran dang dang hai biekin hmun khata lo inlawi hlak hai kha hmun hrang hrang an hang inlawi ta khan chu hmuna remchang hai, inpawlna remchang hai a um ta naw a. A ṭhen tam tak chu Delhi-a khom school kai lei dam, thawkna nei lei dam, annawleh sin thawna lei dam, kar khat sunga hai hin khang khan an school kaina le a ṭhen an sin thawna hai leiin inhmu thei lo damin an um a. Pathienni hai inhmuna remchang, biekina Pathien a ruola inpakna remchang an nei hai khom nei thei ta loin an um a. Chu el chau ni lovin hi an thu insam tak hi ka lo ngai bel danin keima mimala chun, a bik takin Hmar nauhai hi khuo ei indina in 20 ei um a ni chun, pawl hni, pawl thum khang khan kohran hming chawi a hran hran khan ei um pei hlak a. Hi hi lei hin Hmar unauhai, eini unauhai khom inrem nawna, inhrietthiemna nawna tam tak hi a hung um hlak a, lungril hmun khatin ei luong thei naw a. Hma tieng peia khom ei la buoi pei ding a nia, kohran ei hang tia hin pawl hin a mi ṭhe hran nasa em em el a. Pa le nauhai khom a mi ṭhe hran a, insung hmun khata umhai khom a mi ṭhe hran a. Chuongchun ei rawngbawl dan am ei ti ding, ei biekin kai dan le ei fe dan, ei nun hmang dan hai a hung dang ta chun inrem nawna kha tam tak a hung um a, insunga khom khan inṭhe phana a hung um a. Chun panam paṭim khom ni inla, khawtlang hnam a khom inṭhena nasa tak a hung umin inrem nawna tam tak a hung um hlak a nih. A ṭhen lem chun ngaituo veng veng ei tiu, tu hin ei ngaithlak ding a nia, hi hi an thusam hi lungril takin lo ngai inla, an thusam a tiem nu khom hi a mitthli thlain a hnuk inbawk rakin ṭawngdawk thei lovin a um a. Chuongchun a ruol le paihai khom ei hang en chun mitthli thlak pumin khang khan hun an hmang a nih. Chuong ang pei chun eini rawi chu pawla hin ei inhnik bek bek el a, a bik takin Hmarhai chu pawla ei hang inhnik a, pawl hran hran hai ei hang nei a, pawl inelna, inthikna, indona nasa takin ei hmang a. A ṭhen lem chun tui pawl lo pawl kan nih, annawleh a ṭhen lem chun keini chu chu pawl kan na, keini chu chu pawl kan na tia ei sona hi tam tak a um leiin hnam pum huopa khom hin inrem nawna tam tak a la um ding a nia. A bik takin tulai ram ei khawvel en lem chun ṭhat tieng nekin sietna tieng hi a pan tak leiin hnam thila khom ni sien ei inpumkhat theina ding chun pawl pawla hin buoi naw ngei ei tiu. Pawl pawlin ei buoi sung a ni chun chu hnam ei la buoi pei ding a nia, khawvel ei um sung, ei u le nau hnam danghai laka khom ei la intar pei ding a nih. Chun pawlin a mi ṭhe hran pha chun iengtik lai khomin inremna khawtlang kohrana khom a um tak tak ngai naw a nih ti chu tlawmin ka zuk react ni sien la. Chu chun hi video hi Hmar Christian Fellowship Delhi hai YouTube-a am a lo um, an hung upload, khawlai am an upload. Hi channel hi ka hriet chie naw a, live-na chu a ni ngei a. Chu chu lei chun a channel nei pa khomin mi lo hrethiem sien la. Hi hi video hi tawite ka lo hmu a, ka lo dawng leiin ṭha ka ti em leiin tlawmin ka zuk react a nih. Video lo hei thlir ei ta, a thu hi lungril takin lo ngaituo ngei ei tiu a, insiem ṭhat theina ei nei a ni chun insiem ṭhat zai rel ei tiu. Awle, keini naupang Sunday School-a inthoka lo graduate tahai popo le nu le pahai kuoma ngenna kan hung siem nuom a. Nangni nu le pahai, kohran in ti hi iem a na? Nu le pahaiin pawl hrang hrang in phunhai hi kohran chu a ni am? Bible-a kohran le pawl in phunhai hi thuhmun an ni am? Vawisuna mi kei ṭhetu pawlhai hi kohran chu a ni am? Tulaia pawl in phunhai hi kohran in ti si chun, Keini ruoltharhai hi ieng leia a mi kei ṭhe am? Pathien thu in mi inchuktirhaia khan inṭhedarna thu hlak a ṭhang si naw a. Kan khuo hriet hnungin Delhi tlanga 2013 khan pawl phun leiin ruol ṭhahai le unau kei ṭhein kan um a. Ni danga Hmar ṭawnga kan inpawlpui hlak, kan ruol ṭha le unau tam takhai le kan inhmu phak ta naw a. Inhmukhawmna dinga hun ṭha kan nei sun naupang Sunday School-a kan ruol ṭha ṭhenkhathai chu hung inlawi ta loin an um a. Chuonghai chu an nu le pahai thu an zawm leiin pawl danga an fe ta lei a nih. Hun a liem pei a, kan unau Hmar ṭawnga kan lo inpawlpuihai hlakhai kha hmelhriet loin an um zo ta. Ṭhenkhat lem chu Sunday School kai nuom ta loin an um sawng pha hiel kan hmuin mak kan tih. Sienkhawm inlawina biekin a dang ta tlat leiin ko le ban phakin an um ta nawh. Hieng hlawl hin hnam khat khawm hmelhriet lo angin a lo inen thei hi tu suksuol am? Kohran ei ti lei hi a ni am? Tu am a siem ṭhatu ding? Hienga kohran leia in mi ṭhe pei chun Hmar naupang iengzat am ṭhedara umin hmelhriet lo an inchang ding. Naupang Sunday School kai nuom lo le kaina ding nei loin naupang iengzat am ei la siem ding. Hnam dang kara maw hieng naupanghai in mi seilientir ding. Khawpuia ei ṭawng le hnam nunphung ei inchukna hmun poimaw hi kohran hminga ṭhedarin a um pei chun ei khawtlanga naupanghai hmakhuo ding kan ngai ngam nawh. Vai le hnam dang kara ṭawng khat hmanghai hi mi ṭhedar ta naw hram dingin nu le pa le kohran ṭhuoituhai kan ngen cheu. Pathienin naupang Samuel a kona rawl thiempu Eli-in a hrilfie pek ang khan, inpumkhatna rawl kan hriet hi iengtin am in mi hrilfie ding? Beiseina insang tak le kan nghak zing cheu.